tetemu na mudimu sangi. Amen. Onyola joela sula bonba wenge. Di mala o langa o kalata bebuseri be pasi be londe samba miemba lombina tena dom na milalo nde biana di malanga moye sele biso di longe mwenge mwanei na lombi ne munyenge na sangwa sunyamon ne munyenge na sangwa sunyamon ala gondola obeti ledim bibele londinde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munyenge na atondimba ne munyenge na atondimba atondipe namba atondimba mbape na tondimo ndolonde bolimo awedino apoi owo namba na bewonja mbale iwiye atondipemba ne munyenge na atondimba ne munyenge na atondimba atondipe namba bebusedi bepasisamba miemba lombi na tena dom na milalo otene tela benna na Yehova abise Mose na Aaron Farao amendete kwa lane binyona binyo lele eyemba utata kwa lane Aaron na nongo itumbuango upimbe mo wase obosoba Farao nde imendete imbanya mabwaba na Mose na Aaron bapo ombwa Farao babola kana Yehova ne dino babo Aaron apimbi tumbwa obosoba Farao na babole dibao na mo itimbanya mabwaba na Farao wa bile babiedi nangang na babo balonde di ba Egypte pe babola mlemlem mwalambo na misomba mabu maonya bute ata pimba itumbwa wase na leselo timba nyama miaba nde itumbwa honita iminya lutumbu labu nde mulema mwa Farao mutande mwenya asidube babo kana Yehova atano akwala. Amen. Bona tete na bona yeye Yehova o loma Mose na Aaron obosobwa Farao nde abi mulema mwa Farao nde buka nanika seto Farao buka te di bole obiana moto adangwate o dinala nupepe aben nyongi oleele na nupepe nde alum mambo mesome na mama leye na moto aluma bende na loba otite na mamambo ben ididi betansedi nyana bebetansedi bebuki ka moto nya bunyate len sona Aaron itumbwa witimbinya mabwaba nde bato ba Farao pe ba wediti msele la bolo tumbu nya mabwaba nyaingena odidimene di usande kwala na ba kwedi mianja nde timbi o lele mbusa pondana nya mabwaba nya Aaron emi yine yese owande di wengisan lenen nona bebukedi ba njeye na Yehova abolino ben beteme di beta sobangame o bolana Farao embe na tonanika bato bao ba mabolano mambo njelo ba amabolano ebuki nje bato bao ba mabolano
nika esipo edimo mlema odi wengi sana mama batinde o jenya nje onenge oyene pasi bandolo lambola bosulende na jakwala tena jende Kristen etengen na di dangwane bididi ba ibeidasu ndemun muwasomwa bididi muwan bibolo besitengeno tete na mwimba nyainye na ponda yo bato ba mianga babole mianga bato ba ndimsi bato ba magic ba wele o solo ba kumabola mambo nyai na nyai mena mawele bambane babi na baso dibie langa men sonde obola bisona ni kadibino na betainsi dibe na be wa mun mudito mune dibai setete jabea na diwele ojemba uweni ben betainsi di ba wano ebanja seto bukate betainsi di onyola betainsi di be na be wa utonjika nya ya mudinde lambo di londe maba linde na bisope ka Kristen singi bisomo mene itom olele di wengisa imbale na otete na miemba we no bene nya ya Kristen yena imabwe lambo di wonyongi ben betemedi be mapule di bongo dina yena imana ne ba momene na yete na bawa kwala na bindi badubedi ba welelele nika o ngusama mbu nyai ibeida bu emose no ba pepe na babo pe ba wele nyaka o londolabu lo mongele na teitei na Kristo atato kisane bokwe di bawu na basi wedi panga mdima bube utet na muna nusangu na mwakwali sane babona ninya ya mdima busande tongo ya na muka de na kanda nelada nje mapule okwale na mwemba mwemba mwalo batom lomwete mwatete na ninya ya mambo iwele beshwela nyolo lambale di mapula na bima bobi wele ojenene ndi bima pula abandulo bima pula tobo oni nyongo na su oweni jitalange die polo ititinope wele jemba njema we di moseto njema we mum onyola owana mba bonba wenge muna tete na muna yeye papalo babo le bisoye dia welisane nde edinge dingabo sangi lambole na jena no di wele ola kisane onyola njema we na Yehova yende na madangwa nde kaponda mpuli mwa Yehova di bwenyonga mbale dinongepe janga mena nuna nute numandi senya inanya ya mambo atiti dangwa kaponda mpuli mwa tete ibanja kapo kanje Petro akwa dino tete nde di kusino di mabola pende tete ngusabi mblana sio wele bola biso polo na jembe na titipula kwala na ebola mtate di esi mabongwa be de di bongole di wengi sana nyunga muna tete na muna yeye bato ba magic bati msele lutumbula bunya mababa ahon abodi mlemle nde itumbwa ahon itimbi minya lone lutumbu momene tete abe owana mba kengenge na dibiye jemba odinala Yesu Kristo amen. Yova robalande die tengena na bolewa masoma onyola bunbunya na nyola yene yala iselena ibedungo la iwie onyola mote na mabile watobo nyola mikusa na bana banyuwe bena bato basambi no tabilane onyola beteme di babu bambunge abe ababodi ndiabe ala wele ojemba njena imawe na wa masosme wa onyola mambo wa masu onyola weni nyaina yalo suwalo masobeno bwe bisonde dina mwenen mongo mbe bisom mwenya buka mambo mani nuwase o nyola mwimba mongo tete umene njika biteme di mu masobeno umene na wasende imane yemo nje na isi tengen wande we sangwa midio na bebe pepelemo ubola nina mango ya mom na dina longo di wele busa beni dube uweni di matuba bele no na msebon bunya obnala Yesu Kristo nule ya bisona di makanete disi topo ne kabena basi bine di kwa lende bukatena aate tenya sunye umo
dina longo di dubabe, jani alongo die, jemi alongo di bolane wase kana jenomoni, bola bisoda wenge kana mini amese, la kise mause masu, kana biso pedi malakseno mause mababa mausane biso. Usidiele biso make kisande sunga biso bobe, ebanja jani agende longo, nanginya, na sesa, bebebese. Amen. Momene Yehova, asambise na mao moya nywa bole binyolunge, unala tete muna namdi msangi. Amen.